Ди лъэпкъэгъу дыщэхэ, Адыгэ ITV-м щедгъэкӏуэкӏ Псэлъапсэ нэтыным и 93-рэ ӏыхьэм псори фыкъыдогъэблагъэ. Ныщхьэбэ Шэру Андемыррэ Гупсэ Пщыгъуэтыж Гупсэрэ си гъусэщ. Фыкъеблагъэ, Гупсэ, къеблагъэ, Андемыр. Аращи, нобэ псысэ зэпкърых лэжьыгъэм къыпытщэнущ, зы псысэ дыкъеджэнущ. Абы нэмыщӏынкӏэ ди хэкурыс тхакӏуэ, усакӏуэ щэджащэ Хьэӏупэ Джэбраил итха Бзэкъутэ бзэщӏыжми къыпытщэнущ. Атӏэ, Нарт, ди тебгъувэныр, теплъэр тегъувэи, аткӏэ ди лэжьыгъэр етшэкӏынщ. Ныщхьэбэ дыкъызэджэну псысэм тӏэкӏу и гугъу фхуэсщӏынщ. Ныщхьэбэрей псысэр бжьэмрэ чыцӏхэмрэ жиӏэуэ икъукӏэ псысэ гъэщӏэгъуэнщ. Аращи, псысэ зэпкърыхрэ бзэкъутэ бзэщӏыжрэ етӏуанэ. Гупсэ, псысэ зэпкърыхрэ Псысэ зэпкърыхрэ бзэкъутэ бзэщӏыжрэ бзэкъутэ бзэщӏыжрэ. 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 Нтӏэ, етӏуанэ. Андемыр, сызэхэпхрэ, си дахэ цӏыкӏу? Хъарзынэ. Псысэ зэпкърыхрэ Андемыр. Псысэ зэхэм Зэпкърыхрэ. Зэӏыхрэ. Бзэкъутэ бзэщӏыжрэ. Бзэкъутэ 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 бзэщӏыжрэ. Бзэщӏыжрэ. Упсэуащэрэт. Упсэуащэрэт, Гупсэ уэри. Аткӏэ къыпыдощэ. Бзэкъутэ бзэщӏыж аткӏэ. Андемыр. Псыпэ. Зэпха? Псыпэ. Псыпэ. Псыбэ. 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 Свободами зыгуэр деӏэхъу, зэи мытезпӏытӏам, ау зыгуэр хъуауэ. Тэмам, иджы узэхызох, си дахэ цӏыкӏу. Псыпэ, псыбэ. Псыпэ, псыбэ. Бырыбищ. Бырыбищ. Щыбырыбыр. Щыбырыбыр. Пӏырыпӏищ. Пӏырыпӏищ. Дызэдауэу. Дызэдауэу. Дызэдауэм. Дызэдауэм. Дауэм дауэ дедэуэн? Дауэм дауэм дедэуэн? Дауэм дауэ дедэуэн? Дауэм дауэ дедэуэн? Уэ дыдыд. Уэ дыд. Ди Дыдадыдыд. Дэдубыдым. Дэдубыдым. Быдэу едыр. Быдэу едыр. Аргъуейр гъуащ. Аргъуейр гъуамэщ. Аргъуейр гъумщ. Аргъуейр гъумщ. Гъуапэр пщэмэ. Гъуапэр пщэмэ. Пщампӏэ хъунщ. Пщампӏэ хъунщ. Упсэу. Невзат, къеблагъэ, дауэ ущыт? Nevzat, hoş geldin. Hoş bulduk hocam. Nevzat, psıpe, psıbe. Sıba, sıpa. Psıpe, Sıpa, psıbe. sıba. Бырыбищ. Бырыбищ. Дэгъуэ дыдэщ. Дызэдауэу. Дызэдауэу. Дызэдауэм. Дызэдауэм. Дауэм. Дауэм. Дауэ дедэуэн? Дауэ дедэуэн? Дэгъуэ дыдэщ. Уэ дыдыд. Уэ дыдыд. Ди дадэ дыдыр. Ди дадэ дыдыр. Дэ дыубыдым. Дэ дыубыдым. Быдэу едыр. Быдэу едыр. Дэгъуэ Дэгъуэ дыдэщ. дыдэщ. Аргъуейр гъуамэщ. Аргъуейр гъуамэщ. Аргъуейр Аргъуейр гъуамэщ. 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 Аргъуейр Аргъуейр ӏунщ. ӏунщ. Гуапэр пщэмэ. Гуапэр пщэмэ. Пщампӏэ Пщампӏэ хъунщ. хъунщ. Упсэу, çok güzel. Адэкӏэ, Андемыр. Жьыхур. Жьыхур. Щэху. Щэху. Щэхур. Щэху. Щихум. Щихум. Упсэу. Гупсэ. Гупсэ иджыри кӏэрыхуа. Адэкӏэ докӏуэ, Андемыр уэрэ сэрэ. Къепсыр Къепсыр къепсу. къепсу. Къепсыжри, къепсыхыжри. Къепсыхыжри. Къепсыр. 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 Къепсри. Къепсри. Бзэхыжащ. Бзэхыжащ. Упсэу. Псыпэ. Псыпэ. Псыбэ. Псыбэ. Бырыбищ. Бырыбищ. Щыбырыбыр. Щыбырыбыр. Пӏырыпӏищ. Пӏырыпӏищ. Дызэдауэу дызэдауэм. Дызэдауэу дызэдауэм. Дауэм дауэ дедэуэн? Дауэм дауэм дедэуэн? Уэ дыдыд ди дадэр. Уэ дыдыд ди дадэ дыдыр. Дэ дыубыдым быдэу едыр. Дэ дыубыдым быдэу едыр. Упсэуащэрэт. Гупсэ. Псыпэ, псыбэ. Псыбэ. Бырыбищ. Щыбырыбыр пӏырыпӏищ. Щыбырыбыр пӏырыпӏищ. Дыдэщ. Дызэдауэу дызэдауэм. Дызэдауэм дызэдауэм. Дауэм дауэ дедэуэн? Дауэм дауэ дедэуэн? Уэ дыдыд ди дадэ Уэ дыдыд дыдыр. ди дадэ дыдыр. Дэ дыубыдым быдэу Дэ едыр. дыубыдым быдэу едыр. Дэгъуэ дыдэщ. Аргъуейр гъуамэщ. Аргъуейр махэщ. Аргъуейр гъумщ. Гуапэр пщэмэ. Пщэмэ. Пщампӏэ хъунщ. Жьыхур щэхуу. Жьыхур Щӏехур щэхуу. щихум. Щӏехур. Упсэуащэрэт. Адэкӏэ къыпыдощэ, Гупсэ. Къепс къепсу къепсыхыжри. Къепсыр Къепсыр къепсу. къепсу. Къепсыхыжри. Къепсыр, Къепсыр, къепсри, къепсри, бзэхыжащ. бзэхыжащ. Упсэуащэрэт. Псыпэ, псыбэ, Псыбэ, бырыбийщ. бырыбийщ. Упсэуащэрэт. Щыбырыбыр Щыбырыбыр бырыбийщ. бырыбийщ. Упсэуащэрэт. Дызэдауэу, Дызэдауэм, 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 дауэм, дауэм, дауэ дауэм дедэуэн. дедэуэн. Дауэм, дауэ Дауэм, дауэм дедэуэн. дедэуэн. Дэгъуэ дыдэщ. Уэ дыдыд, Уэ дыдыд, ди дадэ дыдыр. ди дадэ дыдыр, Дэ дыубыдым, дэ дыубыдым, быдэу едыр. быдэу едыр. Упсэуащэрэт, гупсэ. Андемыр. Лэныстэ, мастэ, къэбыстэ, пӏастэ. Лэныстэ, мастэ, къэбыстэ, Мастэ. пӏастэ. Къэбыстэ. Упсэуащэрэт. Иджы жэржэкӏэ жыдоӏэ. Лэныстэ, мастэ, къэбыстэ, Лэныстэ, пӏастэ. пӏастэ. Лэныстэ, Лэныстэ, мастэ, мастэ, къэбыстэ, къэбыстэ, пӏастэ. пӏастэ. Иджы къытыдогъэзэж. Лэныстэ, мастэ, Лэныстэ, къэбыстэ, пӏастэ. мастэ сщыгъупщэжа. Къэбыстэ, Къэбыстэ, пӏастэ. пӏастэ. Аткӏэ докӏуэ. Е семышу сезэша. Е сымышу сезэша. Е сешауэ сызэша. Е сыт? Е Е сешауэ сешауэ сезэша. сызэша. Бзур Бзур бзэрабзэм бзэрабзэр бзей. мэубзэ. Упсэуащэрэт, фӏы дыдэщ. Къулъшыкъушхуэ, Къулъшыкъуэшхэ, къуэшхуэ, къуэшхуэ, къуэшхэ, къуэшхэ, щырыкъушхуэ. щырыкъушхуэ. Упсэуащэрэт. Иджы гупсэ. Лэныстэ, Лэныстэ, мастэ, мастэ, къэбыстэ, къэбыстэ, пӏастэ. пӏастэ. Упсэуащэрэт. Е семышу Е сезэша. семышу сезэша. Упсэу. Е сешауэ Е сызэша. сэлашу сэжа. Е Е сешауэ сешауэ сызэша. сызэша. Упсэуащэрэт. Бзур Бзур бэрабзэм, бзэрабзэм, бзейр бзейр бэрыбзэм. мэубзэ. Мэубзэ. Упсэу. Къулъшыкъушхэ, Къулъшыкъушхуэ. Къуэшхуэ. къуэшхэ, Къуэшхэ, щырыкъушхуэ. щырыкъушхуэ. Къуэшхэ, Къуэшхэ, щырыкъушхуэ. щырыкъушхуэ. Упсэу, упсэу. Невзат. Лэныстэ, Лэныстэ, мастэ, мастэ, къэбыстэ, пӏастэ. къэбыстэ, пӏастэ. Упсэу. Е сышу, Е сымышу сезэша. сезэша. Е сешауэ, Сешауэ сызэша. сызэша. Упсэу. Бзур бзэрабзэм, бзур бзэрабзэм, Бзу зэрабзэр, Невзат. Бзур бзэрабзэм, бзур зэрабзэр, бзейр бзейр Мэубзэ. Упсэуащэрэт. Къулъшыкъушэ. Къулъшыкъушхуэ. Къуэшэ. Къуэшхуэ. Къуэшхэ. Къуэшхэ. Шырыкъуш. Шырыкъушхуэ. Ар, Андемыр. Хъыскӏэ, хъыскӏэ, мыӏэрыскӏэ. Хъыскӏэ, хъыскӏэ, мыӏэрысэ. Мыӏэрыскӏэ. Мыӏэрыскӏэ. Хъыскӏэ, хъыскӏэ, мыӏэрыскӏэ. Хъырскӏэ, хъырскӏэ, мыӏэрысэ. Мыӏэрыскӏэ. Мыӏэрыскӏэ. Иджы къытыдогъэзэж. Зэдалэ къытыдогъэзэж. Хъыскӏэ, хъыскӏэ, мыӏэрыскӏэ. Хъыскӏэ, хъыскӏэ, Мыӏэрыс. мыӏэрысэ. Мыӏэрыс. Мыӏэрыскӏэ. Ди хьэмаскӏэм Маскӏэм къигъэскӏа. яскӏа. Упсэу. Бадзэ набдзэ. Бадзэ набдзэ. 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 Бадзэ набдзэ. Бадзэ набдзэ. Бэзанэ ябзэ. Бэзанэ ябзэ. Бзэнур бзауэ. Бзэнур бзауэ. Бзу Бзу бзэрабзэ. бзэрабзэ. Иджы къытыдогъэзэж. Бадзэ Бадзэ набдзэ. набдзэ. Бэзанэ ябзэ. Бзанэ ябзэ. Бзэнур бзауэ. Бзэнур бзауэ. Бзу бзэрабзэ. Бзу набзэ. Бзэрабзэ. Бзэрабзэ. Упсэуащэрэт. Хьэндыркъуакъуэ щӏакъуэр. Хьэндыркъуакъуэр щӏакъуэр. Къуанщӏэ лъакъуэм щӏокъур. Къуанщӏэ лъакъуэм щӏокъур. Упсэуащэрэт, дахэ дыдэу жыпӏа. Сылъэу. Сылъэу. Силъэн. Силъэн. Силъу. Силъу. Селъэн. Селъэн. Силъэу силъэн. Силъэу силъэн. Силъу силъэн. Силъу силъэн. Зэ сэр пхэнж жысӏа. Силъу силъэн. Силъу силъэн. Силъу селъэн. Силъу селъэн. Упсэу. Гупсэ. Хъыскӏэ, хъыскӏэ. Мыӏэрыскӏэ. Ди хьэмаскӏэм къигъаскӏэ. Дэгъуэ дыдэщ. Бадзэ набдзэ. Бэзанэ ябзэ. Бзэнур бзауэ. Бзауэ. Бзу бзэрабзэ. Упсэуащэрэт. Хьэндыркъуакъуэ щӏакъуэр. Гупсэ. Хьэндыркъуакъуэ щӏакъуэр. Гупсэ зэхэпха си дахэ цӏыкӏу. Гупсэр тӏу хъуа. Невзат, Невзатрэ сэрэ. Ха, гупсэ сызэхэпхрэ? Невзат, уэрэ сэрэ деджа, Невзат. Хъыскӏэ, хъыскӏэ, мыӏэрыскӏэ. Хъыскӏэ, хъыскӏэ, мыӏэрысэ. Мыӏэрыскӏэ. Мыӏэрыскӏэ. Упсэу. Ди хьэмаскӏэм къигъэскӏа. Ди хьэмаскӏэ дигъэса. Къигъэскӏа. Дигъэска. Упсэу. Бадзэ набдзэ. Бадзэ набдзэ. Бэзанэ ябзэ. Бэзанэ ябзэ. Бзэнур бзауэ. Бзэнур зауэ. Бзу бзэрабзэ. Бзур зэрабзэ. Упсэу. Хьэндыркъуакъуэ щӏакъуэр. Хьэндыркъуакъуэ хьэндыр. Хьэндыркъуакъуэ щӏакъуэр. Хьэндыркъуакъуэ щакъуэ. Щӏакъуэр къуанщӏэ лӏакъуэм. Къуантӏэр хьэкъым. Къуанщӏэ. Къуантӏэр. Лӏакъуэм. Лӏакъуэм. Щӏокъур. Щӏогъур. Упсэу. Сылъэу си лъэн. Сишэу сишнэн. Сылъэу. Сишрэу. Си лъэн. Ситлэн. Силъу селъэн. Ситлэн. Упсэу, Невзат. Гупсэ. Хыскӏэ, хыскӏэ, мыӏэрыскӏэ. Хыскӏэ, хыскӏэ, мыӏэрыскӏэ. Ди хьэмаскӏэм къигъэскӏа. Ди хьэмаскӏэм димаскӏа. Бадзэ, набдзэ. Бадзэ, набдзэ. Бэзанэ ябзэ. Бэзанэ набдзэ. Бзэнур бзауэ. Бзэнур бзауэ. Бзу Бзу бзэрабзэ. бзэрабзэ. Дэгъуэ дыдэщ, упсэу. Хьэндыркъуакъуэ. Хьэндыркъуакъуэ. Щӏакъуэр. Щӏакъуэр. Къуанщӏэ лӏакъуэм. Къуанщӏэ. Щӏокъур. Щӏокъур. Сылъэу. Силъэу. Силъэн. Силъэн. Силъу. Силъу. Селъэн. Селъэн. Хъарзынэкӏейуэ. Нтӏэ, адэкӏэ ди псысэм дыкъеджэнщ иджы. Гупсэ Nevzat. Şimdi bir tane masal okuyacağım. Sonra masalı analiz edeceğiz. Мы тхылъыр псысэ сыкъызэджэныр Мэчыкъуэ Нехьир итхыуэ сэ адыгэбзэкӏэ зэздзэкӏа ди си псысэ тхылъыр зи цӏэ тхылъым къыхэсхащ. Мы тхылъри Алыхьым жиӏэм мыгувэу мы зы мазэ мазитӏым и кӏуэцӏым къыдэкӏынущ. И кӏуэцӏым и нэс псысэ итщ. Абыхэми и нэхъыбэм и нэхъыбэм мыхъуми зы пщыкӏутхум хуэдизым дыкъеджэн иджыри къэс. Бжьэмрэ чыцӏхэмрэ. Къуршыщхьэм щымэлыхъуэу зы щӏалэ цӏыкӏу щыӏэт жи. А махуэми мэлыхъуэ цӏыкӏур къурш тафэм и хъушэр щигъэхъуауэ и къуажэм къигъэзэжырт. Ар дыдэм и хъушэм щыщу чыцӏитӏыр къызэрытыр къищӏащ. Гузэвэгъуэм хэту зыкъиплъыхьу здэщытым, чыцӏхэм я чачэ макъыр къэӏуащ. Мэлыхъуэ цӏыкӏум и щхьэр къиӏэту дэплъеямэ, сыт илъэгъуамэ хъун? Чыцӏитӏыр зы мывэ лъагэм дэпщеяхэу, къехуэхыным нэсауэ темытхэу. Мэлыхъуэ цӏыкӏум ищӏэнур имыщӏэжу къэнащ. Чыцӏхэм еджа, егуоуа щхьэкӏэ, ахэр къыхуэгъэдэӏуакъым. Ӏэмалыншэу къыщынэм, зы мывэ тетӏысхьэри гъуэ иуэ хуежьащ. Ар дыдэм абыкӏэ зы тхьэкӏумэкӏыхь блэкӏти: «Си къуэш мэлыхъуэ, лӏо ущӏэгъуейр?» жери къеупщӏащ. Мэлыхъуэ цӏыкӏум мывэ лъагэ гущӏыӏум тет чыцӏхэр иригъэлъагъуурэ: «Мо жыӏэмыдаӏуитӏыр мыващхьэм дэкӏахэщ, сыт сымыщӏами къысхуехыжырхэкъым. Сэри ахэм сапэлъэщкъым къезгъэхыжынухэу», жиӏащ. Тхьэкӏумэкӏыхьым: Уэ унэщхъей абы щхьэкӏэ. Сэ иджы сыкӏуэнщи къесхужынхэщ, жиӏэурэ дэлъей-дэпкӏейурэ мывэ лъагэм дэпщащ. Ауэ сыт имыщӏами, чыцӏхэр къехыжыну зыфӏ хуэщӏакъым. Ауэрэ бажэр, шылъэгур, мыщэр, кӏэпхъыр, чыцӏхэр кърагъэхыжыну елӏэлӏахэми яхузэфӏэкӏакъым чыцӏитӏыр и пӏэ ирагъэхъеикӏыну. Иужьым зы бжьэ цӏыкӏу мэлыхъуэм къыдэӏэпыкъуну хуеящ. Ауэ адрей псэущхьэхэр дэ псом тхузэфӏэмыкӏар уэ цӏыкӏунитӏэра зыхузэфӏэкӏынур? жаӏащ. Бжьэ цӏыкӏур ахэм жаӏэм емыдаӏуэу мывэ лъагэм и щхьэм дэлъэтеящ, пӏыв жери. Чыцӏитӏым я щхьэ хъуреягъым пӏыв-сыв, пӏыв-сыв жиӏэу къыщилъэтыхьу щӏидзащ. Бжьэм и шэрэзыр къытхисэнущ, жаӏэри шына чыцӏхэр жэрыжэм тету мывэ лъагэм къехыжахэщ. И чыцӏхэр къызыӏэрыхьэжа мэлыхъуэм къигуфӏар плъэгъуащэрэт. Бжьэм ину фӏыщӏэ хуищӏри и къуажэмкӏэ иунэтӏыжащ. Адрей псэущхьэхэми бжьэр гъэлъэпӏэнымрэ абы хуэгуфӏэныр я пщэ къыдэхуащ. Андемыр, ди псысэр уигу ирихьа? Мыгей, мы псысэм хэтар зэ къэдгъэбж. Мывэ лъагэм дэпщеяр сыт? Мэхъу, мис плъагъурэ. Нтӏэ, мис я цӏэхэр сщыгъупщэжа. Чыцӏ. А чыцӏхэр дэпщея, итӏанэ ехыжыфаӏым. Къехыжаӏым, нтӏэ. Хэтыт ахэр зыгъэхъур? Мэлхэр зыгъэхъум сыт и цӏэр? Сщыгъупщэжа. Мэлыхъуэ. А, мэлыхъуэ, нтӏэ. Нтӏэ. Мэлыхъуэр ягъэгузэва мы чыцӏхэм? Нтӏэ. Нтӏэ. Сыт имыщӏами къыхуегъэхыжаӏым. Нтӏанэ лӏо мэлыхъуэм ищӏар? Мывэм тетӏысхьэри? Нтӏэ. Гъуейуэ щӏидзащ. Хэт абы япэ щӏыкӏэ къыхуэзар? Мис тхьэмлукӏыхьыр. Тхьэкӏумэкӏыхьыр къыхуэзащ. Лӏо жиӏар? Мис мис ирахыну жиӏат, ауэ ирахыфаӏым. Къригъэхыфаӏым, нтӏэ. Абы иужьым хэт сымэ? Мы чыцӏ. Итӏанэ кӏэпхъыр си гугъэ. Нтӏэ, кӏэпхъыр нэгъуэщӏ. Мыщэр, шылъэгур. Итӏанэ бажэр. Бажэр. Дэгъуэ дыдэщ. Мыхэр нтӏанэ иужь дыдэ хэт къэкӏуар? Мис бжьэр. Бжьэр. Лӏо а бжьэм ищӏар? Мис и щхьэ бззз ищӏа. Нтӏэ, я пащхьэ, я щхьэгум мо пӏыв жиӏэу къыщижыхьу щӏидзэщ абими, чыцӏхэр лӏо щӏэшынар? Сщыгъупщэжа. Бжьэм шэрэз иӏэти, и шэрэзыр къытхисэнущ, жари шынэщ абими, лӏо ящӏар? Мис еха. Къехыжащ. Нтӏэ. Дэгъуэ дыдэщ, упсэу. Nevzat, Gupse. Hikayeyi anladınız. Bir çoban var. Çobanın sürüsünde de 2 tane keçi var. Bu keçiler taşın böyle kayalığa tırmanır vaziyette inmek istemiyorlar. İndiremiyor onları. Ağlamaya başlıyor. Önce bir tane tavşan geliyor. Ya ağlama diyor, ben indiririm. Tavşan beceremiyor. Ardından tilki geliyor, o da beceremiyor. Ayı geliyor, beceremiyor. Efendim kaplumbağa geliyor, beceremiyor. En sonunda bir tane arı geliyor. Ben indiririm diyor aşağıya. O saydığım işte ayı, tilki, Kaplumbağa hayır küçücük haline nasıl indirirsin diyorlar. Sen indiremezsin falan. Ayı, işte arı bunları dinlemiyor. Doğru tepeye uçuyor. Keçilerin tepesinde uçmaya başlıyor. Keçiler bakıyor aman diyorlar bu bize şeyini sokar. Hemen aşağıya geri iniyorlar. Tabii bu arıya sen bu işi yapamazsın diyenler de utanıyorlar. Özür dileriz işte siz senin gücün, senin yeteneğin varmış gibisinden onu takdir etmek zorunda kalıyorlar. Hikaye bu. Negi atke dikons. Upso Andemir дахэ цӏыкӏу къызэпыпха. Неге лӏо мы фызым ищӏэр Андемир? Сыт хуэдэр? Мис мыбы. Мис абдей Мэл къеш. Мэл еш. Нтӏэ пӏапӏу къыщӏеш кӏыу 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 жиӏэурэ. Гупсэ, мэл къэшын. Упсо. Невзат, мэл къэшын. Мэл къэшын. Упсо. Адрейр къыдэгъэлъагъу ныги. Мыр хэт, Андемыр? Мэлыхъуэ. Мэлыхъуэ. Нтӏэ, мэлыхъуэм и щӏакӏуэри тӏэкӏу фейцейщ, ауэ. Мэлыхъуэм и дамащхьэм телъым и цӏэр щӏакӏуэ. Гупсэ. Щӏакӏуэ тэхъу. Щӏакӏуэ. Щӏакӏуэ. Щӏакӏуэ тэхъуей. Сыт жыпӏа? Щӏакӏуэ тэхъуей. Тахуэ жыпӏа? Мис щӏакӏуэр. Щӏакӏуэр щӏыӏэм щихъумэну щатӏагъэ, цым къыхэщӏыкӏауэ. Плъагъурэ? Мыбы и цӏэр щӏакӏуэщ. Тӏэкӏу фейцей зэхэфытхъащ, ауэ сурэтым зэритымкӏэ. Адыгэ щӏакӏуэкъым. Нэмыщӏ лъэпкъ щӏакӏуэщ. Гупсэ, мэлыхъуэ. Упсо. Невзат, мэлыхъуэ. Мэлыхъуэ. Упсо. Аткӏэ адрей сурэтым дыкӏуэнщ. И лъабжьэкӏэ укъехмэ. Мис. Андемыр, лӏо мыр зиӏысыр? Тхьэмыкӏыхь цӏыкӏу. Тхьэкӏумэкӏыхь. Тхьэкӏумэкӏыхь. Нтӏэ, сыт абы и фэр? Хужь. Хужь. И тхьэкӏумэр ин хьэмэрэ цӏыкӏу? Цӏыкӏу си гугъэ. Сыт цӏыкӏур? Ау, инышхуэ слъагъурэ. Апхуэдэу слъагъукъым, цӏыкӏум де мис ещхьщ. Нтӏэ, пэжщ. Гупсэ, тхьэкӏумэкӏыхь. Упсо. Невзат, тхьэкӏумэкӏыхь. Тхьэкӏумэкӏыхь. Упсо. Адрей сурэтыр дагъэлъагъу, Нарт. Нтӏэ мыр сыт? Андемыр. Бажэ. Бажэ. Мыбы и фэр сыт и цӏэр мыбы и фэм? Плъыжь. Плъыжь. Нэгъуэщӏ дэтхэнэ фэра хэтыр и бгъэм ейр? Хужь. Хужь. Мыр бажэ плъыжь. Ар щӏыщӏам де мис хужьу щыӏэн хуейуэ си гугъа. Бажэ хужьи щыӏэми сщӏэкъым, ауэ. Щыӏэщ. Щыӏэ? Мыщэ щыӏэу сощӏэр, ауэ бажэ щыӏэу сщӏэкъым. Бажэ щыӏэ. Гупсэ, бажэ. Невзат, бажэ. Бажэ. Упсо, упсо, гупсэ, упсо, Невзат. Аткӏэ. Андемыр, мыр сыт? Шылъэгу. Шылъэгу, упсо. Шылъэгум лъакъуэ дапщэ иӏэ? Плӏы. Плӏы иӏэщ, плӏы иӏэщ. Шылъэгум и унэр сыт? И щӏэжым. И щӏыбым илъщ, ау. И щӏыбым и цӏэр сэ сщӏэркъым. Жысӏэну ар. И щӏыбым, а, нтӏэ. Гупсэ, шылъэгу. Упсо. Невзат, шылъэгу. Шышэк. Упсо. Адрей сурэтым деплъын. Мыр сыт, Анде? Мыщэ. Мыщэ. Мыщэ сыт тетыр? Джэду тетщ. Бацэ. Цы тетщ. Нтӏэ. Мыщэм мэкъу ешх, лы ешх. Нтӏэ. Нтӏэ. Гупсэ, мыщэ. Мыщэ. Упсо. Невзат, мыщэ. Мыщэ. Упсо. Аткӏэ адрей сурэтым дыкӏуэнщ, Нарт. Мыр сыт, Андемыр? Кӏэпхъ. Кӏэпхъ. Кӏэпхъым и кӏэр сыт хуэдэ? И кӏэ жыпӏа? Нтӏэ. Плъыжь. И фэр плъыжь, пэж. Баринэшхуэщ. Нтӏэ. Гупсэ, кӏэпхъ. Кӏэпхъ. Упсо. Невзат, кӏэпхъ. Кӏэпхъ. Упсо. Адрей сурэтым дыкӏуэн. Мы къыкъуэщ цӏыкӏум и цӏэ сыт, Андемыр, къэпцӏыхуфа? Сыт хуэдэр? Мыбдежым къыкъуэщ псэущхьэр сыт? Нарт тӏэкӏу къыгъэгъэщыт, хьэ, мис иджы. Бадзэ. Мыр, мыр сыт? Бадзэ. Бжьэӏэу. Нетӏэ. А, бжьэ. Чыцэр, чыцэр къесхухыжа бжьэра. Гупсэ, бжьэ. Бжьэ. Упсо. Невзат, бжьэ. Бжьэ. Упсо. Аткӏэ адрей сурэтым дыкӏуэнщ. Андемыр, мис бжьэм и шэрэзыр. Нтӏэ, бжьэр щышынам деж и шэрэзыр занщӏэу хесэр. Сэ апхуэдэу зэ хъуа сыдекӏэ, си лъакъуэм де апхуэдэ хъуа. Пэжуи? Ищӏа зэ. Нтӏэ, бегат уи лъакъуэр? Узаеуэ. Е, уза. Абы хущхъуэ щыфхуа, зыгуэрэ щыфхуа? Иджыну иджатэ. Сыту хъарзынэ. Гупсэ, бжьэм и шэрэзыр. Бжьэм и шэрэзыр. Yani arının iğnesi. Nevzat, бжьэм и шэрэзыр. Бжьэм и шэрэзыр. Бжьэм и шэрэзыр. Бжьэм и шэрэзыр. Шэрэзыр, упсо. Адрей сурэтыр деплъынщ. Андемыр мы сыт? Щӏэркъым. Щӏалэ цӏыкӏу губзыгъэ. Губзыгъэ. Гупсэ, губзыгъэ. Губзыгъэ. Упсо. Невзат, губзыгъэ. Губзыгъэ. Упсо. Иужьрей сурэтым деплъынщ. Андемыр, мы сурэтыр сыт, сытым ещхь? Зыгуэрым и фэ. Цӏыху пагэм ещхь, и пэр дэхьеяуэ, дэшеяуэ. Цӏыху пагэ. Араӏэ? Нтӏэ. Гупсэ, пагэ. Пагэ. Упсо. Невзат, пагэ. Пагэ. Упсо. Yani burnu havada olan kişiye пагэ denir Çerkezce. Упсо. Ныги мы цысэм къыхэтх. Ущийм дынэсынщ. Şimdi bu masaldan çıkaracağımız ders, şeylere bakacağız. Адрей иужьрей къэгъэлъагъуэ. Ныги пагэ, мы тӏэкӏу тӏэкӏу бгъэцӏыкӏумэ, Мы псысэм къыхэтха ущийр, Андемыр. Мы псысэм къыхаущий. Нтӏэ, къыхэтха ущийр. Угубзыгъэмэ, Угубзыгъэмэ, мы дунейм мы дунейм пхузэмыфӏэкӏын, пхузэмыкӏын, пхузэфӏэмыкӏын пхузэфӏэмыкӏын щыӏэкъым. щыӏэкъым. Ар зы. Хэти зыфӏэлӏыкӏ иӏэщ. Хэти зыфӏэлӏыкӏ иӏэщ. Зыщышынэ иӏэщ, зыфӏэлӏыкӏ, зыщышынэ жытӏынщ. Дэгъуэ дыдэщ. Пхуэщӏэнкъым жызыӏэхэм уемыдаӏуэ. Пхуэщӏамэ, зы Пхуэщӏэнкъым пхуэщӏам зы жызыӏэхэм зы жызыӏэхэм уемыдаӏуэ. Дэгъуэ дыдэщ. Уи ӏэщэр игъуэу зехьэ. Уи ӏэщэр Игъуэу игъуэу зехьэ. Упсэуащэрэт. Иджы къытыдогъэзэжри дыкъоджэ. Андемыр, мы псысэм къыхэтха ущийр. Мы псысэм къыхэтха ущий. Упсэу. Угубзыгъэмэ, Угубзыгъэмэ, мы дунейм мы дунейм пхузэфӏэмыкӏын, пхузэмыкӏын пхузэфӏэмыкӏын щыӏэкъым. щыӏэкъым. Нтӏэ. Хэти Хэти зыфӏэлӏыкӏ иӏэщ. хэти зыфӏэлӏыкӏ иӏэщ. Пхуэщӏэнкъым жызыӏэхэм Пхуэщӏэнкъым жызыӏэхэм уемыдаӏуэ. уемыдаӏуэ. Нтӏэ. Уи ӏэщэр Уи ӏэщэр игъуэу игъуэу зехьэ. зехьэ. Упсэуащэрэт. Гупсэ, мы псысэм Мы псысэм къыхэтха ущийр. Къыхэтха ущийр. Нтӏэ, ущийр. Угубзыгъэмэ, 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 мы дунейм мы дунейм пхузэфӏэмыкӏын, пхузэфӏэмыкӏын Нтӏэ, щыӏэкъым. щыӏэкъым. Нтӏэ. Хэти Хэти зыфӏэлӏыкӏ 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 иӏэщ. иӏэщ. Упсэу. Пхуэщӏэнкъым Пхуэщӏэнкъым жызыӏэхэм жызыӏэхэм уемыдаӏуэ. уемыдаӏуэ. Дэгъуэ дыдэщ. Уи ӏэщэр Уи ӏэщэр игъуэу игъуэу зехьэ. зехьэ. Упсэуащэрэт. Невзат, мы псысэм Мы псысэм къыхэтха къызэтша ущийр. ущийр. Угубзыгъэмэ, Угубзыгъэмэ, мы дунейм мы дунейм пхузэфӏэмыкӏын узэмытыкӏын щыӏэкъым. щыӏэкъым. Упсэу, дэгъуэ дыдэщ. Хэти Хэти зыфӏэлӏыкӏ зыфӏэлӏыкӏ иӏэщ. иӏэщ. Дэгъуэ дыдэщ. Дэгъуэ Пхуэщӏэнкъым. дыдэщ. Къурӏэнсым. Пхуэщӏэнкъым. Пхуэ Къурӏэнсым. пхуэщӏэн Уэ щӏэнкъым. пхуэщӏэнкъым. Къым. Упсэу. Къым. Жызыӏэхэм Жызыӏэхэм уемыдаӏуэ. Уемыдаӏуэ. Уи ӏэщэр Уи ӏэщэр игъуэу игъуэу зехьэ. Зехьэ. Упсэу, дэгъуэ дыдэу жыпӏа. Nevzat, Gupse. Bu masaldan çıkaracağımız dersler. Eğer zekiysen bu dünyada yapamayacağın hiçbir şey yoktur. Bu bir. İkincisi, herkesin bir zayıf noktası vardır. Üçüncüsü, sen bunu yapamazsın diyenleri duymayacaksın. Sonuncusu da elinde bir kozun, silahın varsa onu zamanında ve yerinde kullanacaksın. Biz gruba. Anlaştık. Аращи, Андемыр. Зы ӏэщэ диӏэмэ ар игъуэу и зэманым зетхьэнущ. Ар зы. Мыр уэ пхузэфӏэкӏынкъым жызыӏэхэм дедэӏуэнукъым. Ар тӏу. Хэти ирехъу. Абы зы ныкъусаныгъэ иӏэщ. Къыбгурыӏуа? Уи пащхьэм ит къыппыщӏэувам и ныкъусаныгъэр къэбгъуэтынрэ абыкӏэ ар ибудынущ. Къыбгурыӏуа? Нтӏэ. Нтӏанэ губзыгъагъэ уиӏэмэ, мы дунейм пхузэфӏэмыкӏын зыри щыӏэкъым. Уэ угубзыгъэ цӏыкӏущ. Дэтхэнэ адыгэри губзыгъэщ. Ди лъэпкъэгъу дыщэхэ, ныщхьэбэрей ди нэтыныр мыбдежым щыдухащ. Къэкӏуэну бэрэжьей пшыхьым мы си дыщэ шыр цӏыкӏухэр си гъусэу Тхьэм хъеркӏэ гуфӏэгъуэкӏэ дызыхуигъазэ. Bu akşamki programımızı burada bitiriyoruz. Gupse ve Nevzat'a çok teşekkürler. Андемыр ину фӏыщӏэ пхузощӏ, си дахэ цӏыкӏу. Тхьэм хъеркӏэ узыншэкӏэ дызыхуигъазэ. Узыншэу, Дыдэ Хьэмид. Узыншэу.